Lero pa Nyasa Voice Box akeveni Mpekesambo omwe amagwira ntchito ngati mulutsi wireless ya boma ya Malawi Broadcasting Corporation MPC akufuna kuwauza Amalawi kuti mkwiyo sagawana. Iwo akulankhula zimene kuti mukuona kwawo akuti anthu ambiri akukwiya on behalf of former President Peter Mutharika, ati anthu mapita ku mademo komatu munthu amene mukumpangira mademoyo ali Phee ku nyumba kwake ku Mangochi kumadya nsomba, sakutuluka sakulankhula koma ife tilipize patsogolo Mukumakwiya. Kodi Amalawi timaganiza bwanji? Kumene kuti ndikulankhula kwa akeveni Mpekesambo ndipo akamaliza timati munduze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Anthu amene tikuvomereza kuti tidzikwiya m'malo mwa apita Mutharika, pamene apita Mutharika akudya nsomba ku Mangochi, sakutuluka kuti tikumane nawo atifotokozere maganizo awo kuti dziko lino iwo atata abwera adzapanga chani, akutuma anyamata awo kuti adziyambitsa mkwiyo mwa ife. Ndimafuna ndiperekera nthauzo la mkwiyo. Mkwiyo ndiyamba kwa chizungu. The meaning of anger is an emotional punishment that you give yourself on behalf of the wrongs of other people or on behalf of wrongs done by others. Mkwiyo ndi chilango chimene umadzipatsa iweyo m'malo mwa zolakwa za anthu ena, kapena zolakwika za anthu ena, kapena zifukwa za anthu ena. Mwandimvetsetsa? Ndipo kuyipira kwake nkwakuti aliyense amene akumvetsera mabodza amene Mukumakwiya adziwe kuti akutaya nthawi yake, chifukwa munthu amene akuyambitsa akuagawira mkwiyoyo iyeyo sanakwiya. Inuyo Mukumakwiya iyeyo sanakwiya. Number 1. Number 2, inuyo mukamapita ma demonstrations Peter Mutharika akudya nsomba ku Mangochi. Misonkho ya anthu. Akudya misonkho ya anthu. Inuyo mukamapita ma demonstrations mwasiya ma business yanu, mwasiya nthawi yanu, mukononga nthawi yanu, andi ndikudziwa kuti ufulu wanu inde, koma ufulu tidzupanga exercise pa zinthu zoyenerera. Mwandimvetsetsa kani? Chifukwa choyambirira nkumvetsetsa kuti tikupita ku ma demonstrations chifukwa chani? Kodi si mathematics iyo bwero lake ndi chani? Zidabwera bwanji kodi zimenezi? Ngati sitinamvetsetse, ngati ndiye kuti mkwiyo wathuwo tikupanga koma poposa zindikira kuti chifukwa chake ndi chani? Chifukwa number 1, si mathematics iyo ntchito yake sidagwire pano. Tangoyamba kumene. Marizatsi yake sidaone. Marizatsi amene tikwadziwa ndi akuti DPP m'malo mwa mathematics idagwisa ntchito TPEX. Ndipo TPEX adagwisa ntchito pobera chisankho. Ndipo chisankho chimenecho chinagamulidwa ndi khoti kuti zimene zonse zikuzidziwa. Koma mapeto ake kodi si mathematics itani sitikudziwa. Chimene kudziwa nchakuti palipa si mathematics yateteza kuti wakale mbetsa aliyense alembetse mmodzi. Chifukwa magwisa ntchito chala chako. Chala cha ine ndi chala sakula chosiyana. Mwandimvetsa pamene ndi control number 1. Imene machine amene ajachita control number 1 olembetsa aliyense alembetse mmodzi. Chimodzimodzinso kaonetsetsanso kanyitombera choti kuvota aliyense akavota ndani? Mmodzi. Mugwirizana ndi malamulo a dziko lino, constitution ya dziko lino. Mwandimvetsetsa kani? Mmene ndafotokozera munchani chola kwemene ndiye tipemphe ngati mwamva tanthauzo la mkwiyo lija, ganizirani kawiri katatu. Kodi inu ndi woyenera kukwiya m'malo mwa munthu wina amene akudya nsomba ku Mangochi? Kodi inuyo ndinu woyenera kukwiya ndi chinthu chimene marizatsi yake sadabwere? Kodi anthu amene akuti si mathematics ifuna kubera chisankho, nanga mukadzazindikira kuti si mathematics imateteza ufulu wanu omwe, inu mudzatani kutaphwanya zinthu zaini yake? Kodi mudzapanga bwanji likapa nthawi imene lerolo mukuyuza mwamuti mukalime, mwamuti mukatsekule mashopu anu, mudzamva bwanji? Bwanji tipange deal ndi zimene mapeto ake tidaona kale kuti DPP imabera chisankho, ifa umboni wake ulipo. Tipange deal ndi munthu amene ndi chipani chimene chidakhala declared mdziko muno permanently kuti awa adabera chisankho ndipo ndi DPP. Timvera bwanji anthu amene adabera chisankho, amene adatenga TPEX mkupaka pa ufulu wathu, kuononga ufulu wathu pa vote. Lero tikasanduka tidzeka mvera iwo pankhani yokhuzana ndi chisankho pamene ndiwo amene ife tikuzona amabera chisankho. Amalawi chonde tiganize mofatsa. Mkwiyo sagawana